Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral hatete, ekipa tékniku husi Timor-Leste no Repúblika Indonézia hahú ona diskute polítika kona-ba implementasaun zona ekonomia livre ne'ebé tuir planu sei implementa iha RAEOA. Delegasaun rua ne'e bele hahú hasoru malu atu diskute dezenvolvimentu zonas fronteiriças, partikularmente iha Oekusi. Presiza lei, Serteza, ekipa téknika haree aspetu sira, aspetu legál, aspetu estratéjika, rekursus ne'ebé iha, ne'ebé ita com certeza área investimentu ida-ne'e ba ita foun no envolve ministériu setoriál lubuk ida. Entaun, ho tempu sira hanesan agora ita halo esforsu para ekipa sira bele halo, konsege halo servisu konklui. Kuandu ita preparadu ona, com certeza ita sei estabelese kontaktu atu determina bainhira maka parte rua